A sôn am deithio, da ni'n mynd ar fws nesa, hefo 10 cerddor o 10 cefndir gwahanol a'i hofferynnau amrywiol. A bwriad y prosiect, cyfle i bawb ailddarganfod i gwreiddiau cerddorol ac ail-ddehongli, cerddoriaeth werin draddodiadol Cymru. Trac, y corff sy'n datblygu traddodiadau gwerin Cymru sy'n tu ôl i'r prosiect. Rhwng y 10, mae ystod eang o gefndiroedd a genres, so pwy a wyr beth sy'n mynd i ddigwydd, a fi'n rili gyffroes i weld be fydd yn dod mas o fe gyd. Dwi'n gobeithio byddai'n dod allan y diwedd efo fwy o wybodaeth am y gerddoriaeth. So ni'n licio drwy'r prosiect yma i bobl gwybod be y trysor sydd yng Nghymru efo'r cerddoriaeth neu a pethau, a jyst i siario hwnna efo bobl. Felly'r gweud, o'n i'n cael tyma bach o identity crisis ar y ffidil. Jyst eisiau gwybod, eisiau gwneud yr holl gerddoriaeth, a ddim cweit yn gwybod beth i wneud gyda'n dylanwadau a pethau. So, fi wedi dod mewn gobeithio ymateb i hwnna. Cyn mynd ati ail-ddehongli a chyfansoddi, mae yna daith ar fys. 300 o filltiroedd, 9 o leoliadau, a chyfle i gyfarfod rhai o fawrion y sy'n werin yng Nghymru i ddysgu am draddodiad a threftadaeth canu traddodiadol Cymreig. Mae unrhyw beth sydd yn mynd i signo bobl ifanc mewn i fyd gwerin yng Nghymru yn beth gwych i mi. Dwi jyst yn teimlo bod o mor bwysig. I bobl o'n cenhedlaeth i sydd wedi bod yn ymwneud â cherddoriaeth werin ers 30-40 o flynyddoedd, falle bod yn ffordd o edrych ar y peth wedi mynd nid yn gul yn gymaint, ond yn fwy sefydlog. Mae'n braf iawn ceisio cofio nôl i'r dyddiau cyntaf pan ges i'n ysbrydoli gan gerddoriaeth werin. A gobeithio pasio hwnna ymlaen i'r bobl yma, gan fod nhw yn dod o gefndir mor wahanol i fi, maen nhw bownd o wneud rhywbeth gwreiddiol a dra gwahanol i'r gerddoriaeth. Mae'n dibynnu ar y tywydd a mae'n dibynnu os oes yna yn y mis os di'n nodau gyd yn chwarae. Felly Yn ffodus, nid ar lafar yn unig y mae'r traddodiad gwerin wedi parhau yng Nghymru. Mae yna gasgliadau pwysig o law ysgrifau cerddorol wedi eu cadw mewn archifdau ym Mangor, Aberystwyth a Sain Ffagan, a digon o ddeunydd ar gael i ysbrydoli'r deg. O'n i'n meddwl, byddwn ni jyst yn cael tŵr o'r archif ynddo, ond mae Emma wedi dweud, yes, chwiliwch! Chwiliwch beth bynnag ddech chi isio, so dwi jyst yn dwlu, really. Llun o Nancy Richards yn ifanc yma yna. Fo'i thelyn deires. Da ni wrthi'n tyrchu trwy rhyw hen lawysgrifau gwerthfawr iawn fan hyn i trio dipio mewn iddyn nhw i trio gael alawon cofiadwy i pethau sy'n ni chi defnyddio yn nes ymlaen i lle. Gwbl wi a wneud y siop. Wel, yn amlwg mae canu gwerin yng Nghymru wedi ffrwydro yn ddiweddar. Mae cymaint o fandiau ifanc newydd yn dod mas. A hefyd y bandiau sydd wedi bod yn chwarae ers amser hir falle yn cyflwyno mwy o alawon traddodiadol fel rhan o'i set. Just edrychwch ar y bandiau sy'n mas na ar hyn o bryd. Cowboys dros Botwnog, Nain Bach, Georgia Ruth, y Plu hefyd. Mae lot fwy o fandiau ifanc yn dechrau troi at gerddoriaeth werin am ysbrydoliaeth. A mae'n rhywbeth sydd dim jyst yn digwydd yng Nghymru, mae fe'n digwydd dros Prydain cyfan. Ail ran y prosiect yma ydy treulio wythnos yn hun newydd Llanystumdwy a rhoi cyfle i'r de gydweithio i ail-ddadansoddi'r deunydd traddodiadol a chreu caneuon gwerin newydd sbon. Y gan dwi wedi cyfrannu ydy can eisiau glwad am y tro cyntaf oedd ar album cyntaf Mae'r Gath ei recordio yn 1954 a jyst fo'n canu ddigyfeiliant ag si ddysgu'r alaw a rhoi cods iddo fo ag er bod o union un alaw a'r gwreiddiol mae'r syna o gwmpas o'r rhythma yn wahanol iawn. Mae'r bennill gyntaf dwi'n ganu yn draddodiadol o'r darn gwreiddiol, ond dwi wedi sgwennu 2 bennill arall. Fi'n credu bod y prosiect yma yn ei hun falle mynd i helpu y sy'n werin yn gyffredinol. Heblaw am rhoi cyfle i'r cerddorion yma
i ymchwilio i gwreiddiau cerddorol, o'n i hefyd moyn rhoi sylw i nhw fel cerddorion, ond hefyd cerddoriaeth werin. A fi'n gobeithio, mae dal album i recordo a hefyd taith o gwmpas y wlad yn cyflwyno'r cerddoriaeth yma. So fi'n gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn, erbyn adeg Womex mis Hydref, bydd y prosiect yma yn jyst un rhan i ddangos y datblygiad mewn cerddoriaeth werin yng Nghymru yn gyffredinol. Nes mlaen, gawn ni glywed ffrwydd llafur Daeth a mi fyddai'n teithio o gwmpas yr ymennydd mewn cynhyrchiad theatrig arbrofol.